Lamsoga hen hen nok na ni katal vlogo kina rok tini nukui tong khana satung ga tamni blazer sumja khane abo angke kaisa sini bagai belai special hani mano jeng abo khumpai tv ni bakhaktai sini habu bagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikoni Asemeni Shalo bini senamai klangjak samung betang rongno sing chini bisingtei ke sing tisawai nai lukurongno khursawi phunung mani ba khnar mani se inga jodi no video no full no ye khongangke thangi nai mano khumpai tv o thangi nai di inga phadi tabo video na legena Agliwo kaisa Buddha Mondir senamai rekha je jorawo Bharat ha gnangai airport lekhaisi mano a jorawano Maharaj Bir Bikram Kishore Maniko Rajakhor Agliwo 1942 bishuo airport senamai rekha Maharaja Bir Bikram Kishore Manikono Borom Riwino 2019 bishuo Maharaja Bir Bikram ni mungoi airport ni mung phartaka Jung tabuke paisong pakya Maharaja Buddha Mondir senamai kelangmani abo Raja Khor Agliwo je nukjak rok sini tongkhana nugya khorok ke toiko nugui man khana norok ojagawa an block ni bisingtei inge sungmo haikeno kaisa thai ro sung thanginai tisaka kinorok nai tongdi an block no payasa This is 1.76 Buddha Mondir taba sile lai tongai ne suka shali ke go khale bene pise hoide khlai le ne ne taba bang ke contact number tulang asugoi le le ba to ko ke tama to charata koro masira suma to be no kumaro ne lenja was buat Henke ang jota video to norok no phunugui malia shoot khlaiye enga sing video rok paimani yagulo srapsa samung salai tongla khel leng khane engan blog asunung sinai norok pai thak nai tong bagai jotona hambai